Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир, Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ҫав тери хавхалануллӑ кӑмӑлпа эпир пур телекуракана та сенкер экран умне йыхравлатпӑр. Иртсе кайнӑ тата ҫывхаракан уявсемпе саламлас тетпӗр. Чӑн малтан, паллах та, ҫӗнӗ эрне пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ кун, ҫӗнӗ ир килсе ҫитнӗ ятпа кашни телекуракана саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн хыҫра Аслӑ Ҫимӗк уявӗ. Ҫимӗк вӑл, паллах та ӗнтӗ, ҫуллахи сиплӗ вӑхӑтри чи таса уявсенчен пӗри, ваттисене асӑнмалли кун. Ҫимӗк тепӗр кунне тӑвансемпе пӗрле кӗреке хушшине ларса, паллах та, пурнӑҫри хура-шур пирки сӑмахламалли, чуна уҫса савӑнмалли уяв тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир те Димӑпа ҫак самантра тӑван тӑрӑха ҫитсе хамӑрӑн юратнӑ, ытарайми ҫывӑх тӑвансене курса ҫав тери тулли кӑмӑла, чуна упранӑ та паян ҫав тери лайӑх кӑмӑлпа сирӗн ума васкаса ҫитрӗмӗр. Чӑнах та, уяв хыҫҫӑн уяв. Ку эрнере акӑ эпир Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та мӗнпур чӑвашсене саламлатпӑр ҫитес уявсем ячӗпе. Тата ӗнтӗ акӑ Мария каланӑ пекех паян ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр сире пурне те, юлташсем. Телевизор сассине вӑйлӑрах туса хурӑр, телевизор ҫине ҫывӑхрах ларӑр, алла кӗсье телефонӗ илӗр те комментарисем ҫырӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра, пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр. Пуҫлатпӑр эпир ир пулсан кӑларӑма, ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Халӗ, юлташсем, яланхи пекех сире эпир кӑсӑклӑ рубрикӑсемпе паллаштаратпӑр. Паян ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли тата ӗнтӗ кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем. Чӑнласах та ҫапла панӑ сӑмаха та тытатпӑр. Мӗнех, ҫӗнӗ кун пуҫлансассӑн хыҫа юлнӑ куна пӗтӗмлететпӗр. Ҫавӑнпа та паян хаклӑ телекураканӑмӑрсем интернет тетелӗнче ир пулсан кӑларӑмӑн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнчи посчӗ айӗнче эсир ӗнерхи куна еплерех ирттерни пирки ҫырса хӑварма пултаратӑр. Пӗлетӗн-и, Дима, паллах, пандеми сӑмаха кашни телекуракан илтнӗ ӗнтӗ. Ҫак пандемие пула эпир уявсене ытларах хаклама вӗрентӗмӗр пулӗ. Ӗнерхи куна пӑхас пулсассӑн, хулана килме тухсассӑн та ҫул ҫинче куратӑн, кашни ялти тӗрлӗ ӳсӗмри халӑх ҫав тери ҫак уяв пурришӗн хӗпӗртени туйӑнчӗ. Иртсе пыратпӑр пулсассӑн та эстрада юрӑҫисене те тӗрлӗ-тӗрлӗ яла, тӗрлӗ-тӗрлӗ района йыхравланӑ. Вӗсемпе пӗрле чуна уҫса ташлакансем те, кӑмӑлтан савӑнакансем те чылай пулнӑ. Ҫав тери чун хӗпӗртет чӑваш халӑхӗ савӑнма та, ӗҫлеме те пӗлнишӗн. Эпир те савӑнтарар пулӗ эфира илемлӗ юрӑ васкатса. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, мар ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче. Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне. Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Алина Михайлова тата Александр Васильев репертуарӗнчи «Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче» кӑмӑллӑ юрӑ янӑрарӗ. Чӑнласах та тусӑмӑрсем пирӗн ҫумра Турӑ парнеленӗ, шӑпа пӳрнӗ, хаклӑ ҫын пулсассӑн анчах ҫак ҫутӑ тӗнче кирек епле ҫанталӑкра та ҫав тери илемлӗ туйӑнать. Илемлӗ кун сунатпӑр сире паян та. Хамӑр темӑпа паллаштармалли вӑхӑт ҫитни пирки пӗлтеретпӗр. Юлташсем, кӗтетпӗр сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Паян эпир пуласлӑх пирки калаҫатпӑр. Ахальтен мар, шӑпах та ҫак тапхӑрта нумай ҫамрӑк шкулпа тата вӗренӳ ҫурчӗпе сывпуллашаҫҫӗ. Вӗсен умне хушӑран хӑратакан кӗтмен пуласлӑх тухса тӑрать. Кашни телекуракана вӑхӑт машинине ҫавӑрса шкул саккипе сывпуллашнӑ вӑхӑта е алла диплом илнӗ саманта куҫ умне кӑларса тӑратма ыйтатпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтра сирӗн чунра еплерех кӑмӑл-туйӑм хуҫаланнӑ? Пирӗн пуласлӑх хамӑра вара, эсир вара хӑвӑр малашлӑха мӗнле куратӑр? Пуласлӑх пирки шутланӑ май эсир час-часах плансем йӗркелетӗр. Ҫакӑн пирки те ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӑсӑклӑ хурав ҫырса хӑварнӑшӑн парне паратпӑр. Яланхи пекех ҫавӑнпа та, юлташсем, сирӗн мотиваци пур комментарисем ҫырма пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Темиҫе комментари ҫырса та хӑварнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗсем нумайлансах пыраҫҫӗ кунта пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Хӑвӑртрах алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса ҫырӑр. Ман шутпа, ҫу тапхӑрӗ вӑл кирек камшӑн та чӑнласах та хыҫри ҫулсене пӗтӗмлетсе ҫутӑ та таса пуласлӑх пирки ӗмӗтленмелли вӑхӑт. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем аса илӳ ҫемхине сӳтсе пуласлӑха темиҫе пусӑм ярса пусса тарӑннӑн шутлар. Ман шутпа, тӗрлӗ ӳсӗмри телекураканшӑн ҫав тери кӑсӑклӑ тема. Ҫӗнтерӳҫӗ яланхиллех кирек епле ӑмӑртури пекех пӗрре пулӗ туссем. Ҫавӑнпа та пирӗнпе ҫыхӑнма васкӑр. Ҫак ӗҫе тума вӑхӑт та кирлӗ. Эпир вӑхӑт уйӑрса паратпӑр. Ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркеленӗ Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑмра янӑрӗ. Тимлӗ пулӑр. Сурӑхсем паян чылай ӗҫ пурнӑҫлама шутласа хунӑ, анчах та вӗсене йӑлтах вӗҫлесе пӗтереймесен те пултаратӑр. Вӑкӑрсен паян питӗ тимлӗ пулмалла. Васканине пула пысӑк йӑнӑшсем тума пултаратӑр. Кашни хӑвӑр утӑмшӑн хурав тытас пулать. Йӗкӗрешсене паян тӗлӗнмелле пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Кирлӗ хутсене паян килте манса хӑварма пултаратӑр. Каялла таврӑнсан вара ӗҫе кая юлса ҫитетӗр. Раксен паянхи кун ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме тата ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнса кайма ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра лайӑх енчен кӑтартсан малашне пулӑшма хатӗр ҫынсем ҫӑмӑллӑн тупӑнаҫҫӗ. Ҫемьере те йӑлтах чиперех пулӗ. Арӑслансем, сирӗн пуҫра 100 шухӑш, канма вӑхӑт та ҫук. Хӑвӑра кӑмӑла каякан ҫынпа ытларах хутшӑнма тӑрӑшӑр. Хӗрсенче паянхи кун вӑй-хал вӗресе ҫеҫ тӑрать. Вӑя ӑҫта хумаллине те пӗлсе пӗтерейместӗр. Хӑвӑр таврари ҫынсене лайӑх кӑмӑл парнелесе савӑнтарӑр. Тарасасем паян тимлӗх ҫуккине пула нимӗн ҫинчен те йӗркеллӗ шутласа илеймеҫҫӗ. Ҫакӑ сирӗн пуҫа кантармаллине пӗлтерет. Паянхи кун тӑрӑшса ӗҫлеме кирлӗ мар. Скорпионсен паян ӗҫре те, юратура та ӑнӑҫсӑр кун. Савнӑ ҫын паянхи куна сирӗн ҫумра ирттересшӗн. Анчах та сирӗн унпа тӗл пулмашкӑн вӑхӑт пулмӗ. Ухӑҫӑсен паян хӑйсен шалти туйӑмне итлес пулать. Ӗҫсене нимрен хӑрамасӑр пурнӑҫлӑр. Ҫакӑ сирӗн пурнӑҫа ура ҫинчен пуҫ ҫине ҫавӑрса хурӗ. Тукачакисем, пуҫа пысӑк ыйтусем ҫинчен шутласа ан ыраттарӑр. Пӗчӗк ӗҫсене кӑлтӑксӑр пурнӑҫласан та питӗ аван. Пуҫа кантарма тӑрӑшӑр. Шывтӑкансене паян чылай чӑрмав кӗтет, анчах та сӑмсана усма кирлӗ мар. Лайӑх кӑмӑл тата ҫынсене хӑвӑр мӗн тӑвас тенине ӑнлантарса пама пӗлни чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пулӑшӗ. Ытларах кулма, савӑнма тӑрӑшӑр. Пулӑсемшӗн паян хӑйсем ҫине шанни ӗҫе пурнӑҫланипе танлашӗ. Лару-тӑрӑва тӗрӗслесе, лайӑх шутласа тӑрсан тӑвас ӗҫ лайӑхах пурнӑҫланать. Анчах та вӑхӑта пустуй ирттерме юрамасть, тӑвас ӗҫе васкаса пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ире мӗнле пуҫлатӑн, кунӗ ҫапларах иртет теҫҫӗ халӑхра. Ҫак ваттисен сӑмахне малалла тӑсса эрнене мӗнле пуҫлатӑр, паянхи ҫак эрне те ҫавӑн пекех иртсе кайӗ тесе калас килет. Ҫавӑнпа та шӑпах та ҫак ир янӑранӑ ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пуриншӗн те усӑллӑ пултӑр. Тусӑмӑрсем, эпир пуласлӑх карапӗ ҫине ларса паян сирӗнпе ҫутӑ ӗмӗтсем пирки сӑмахлӑпӑр. Халех интернет тетелне кӗрсе паянхи тема патне таврӑнатпӑр. Пуласлӑх пирки кӑна мар, тата эпир каларӑмӑр пире куракансене иртнӗ канмалли кунсене мӗнлерех ирттернӗ-ши вӗсем. Ҫакӑн пирки те ҫырма пултаратӑр тесе акӑ Юля Адюкова ҫырса хӑварнӑ. Юля, салам. Эпӗ вара Ҫимӗк уявне яла кайрӑм. Мӗншӗн тесен университетра экзамен тытрӑм. Ҫак тӗрӗслев ӗнтӗ шӑпах мана пуласлӑх ҫулне уҫакан пӗр пай. Этем пӗлӳсӗр аталанма пултараймасть, ҫавӑнпа та вӗренӳ маншӑн та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. 21-мӗш ӗмӗрте хӑш-пӗр ҫамрӑк унӑн малашлӑхне ашшӗ-амӑшӗ е ытти тӑванӗ туса парасса кӗтет. Эпӗ вара ун пек ҫынсене ӑнланмастӑп. Малашлӑх хамӑрӑн авӑра пулмалла. Ҫул ҫинче тӗрлӗ пӑтӑрмах та пулать. Ун урлӑ пирӗн хамӑрӑн каҫмалла. Ку вӑл паха опыт пулать тесе шутлатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Юля. Тавах сана, Юля. Ҫав тери лайӑх комментари. Ытти ҫамрӑксен те ҫак комментарирен хӑйсене валли тӗслӗх илмелле тесе шутлатпӑр. Малалла каятпӑр. Алина Николаевӑн шухӑшӗпе те паллаштарас тетпӗр сире, хаклӑ тусӑмӑрсем. Салам, Маша, Дима, салам тенӗ. Алина Михайловна, сирӗн пата та кӑмӑллӑ салам вӗҫтеретпӗр. Диплом илни те тахҫанах. Ун чух хаваслӑ иртчӗ. Хаваслӑ яшлӑх асӑмрах. Вӑл ҫиҫӗм евӗр иртрӗ. Малашлӑха курмашкӑн ҫук, пуласлӑха пӗлместпӗр. Теме шанса иртет кун-ҫул, ӑна хӑш чух сисместпӗр. Малашлӑх ҫамрӑкшӑн хитре, вӗсемшӗн ҫутӑ ӗмӗт, вӑл аслисемшӗн шур тӗтре. Унта кашнийӗ кӗмӗ. Турри ҫырни, хам планлани мӗнле пулать-ши темӗп, хамран юлать ӗмӗтленни, ӑна пурне пӗлтермӗп. Ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп пурне те тенӗ. Сирӗн сӑвӑ йӗркисем чӑнласах та пире те таҫта вӗҫсе кайма хистеҫҫӗ. Ҫутӑ, таса та телейлӗ пуласлӑх пирки шутлама ҫеҫ ыйтаҫҫӗ. Тавах сире. Та тепӗр комментарий Настя Сидорова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр пурне те тет. Халӗ эпӗ университетра вӗренетӗп анчах-ха. Шанатӑп, манӑн умра ҫутӑ малашлӑх. Паллах, ҫак пуласлӑх ҫутӑ та пуян пултӑр тесессӗн кунсерен пӗчӗк-пӗчӗк утӑмсем тумалла, тӑрӑшмалла. Ал усса ларсассӑн нимӗн те пулаймӗ ҫак пурнӑҫра. Анчах епле пулсассӑн та Аслӑ Турӑ ҫырнӑ шӑпаран та иртеймӗпӗр, тет Настя. Чӑнах та, Турра шанса тӑмалла, анчах та хӑвӑн та тӑрӑшмалла, тесе калаҫҫӗ. Настя ак ҫакӑн шухӑшпа килӗшет. Ҫапла Настя. Николай Семеновӑн шухӑшӗ те ытти телекуракансем патне ҫак самантрах ҫитесшӗн. Салам! Шкулта вӑтамрах классенче вӗреннӗ чухне виҫҫӗ-тӑваттӑ паллӑпа вӗренекенсем пурнӑҫра аслӑ пӗлӳллӗ учрежденийӗсене кӗреймеҫҫӗ пек туйӑнатчӗ. Ҫара пиллӗкпе вӗренекенсем ҫеҫ пурнӑҫра ҫӳлти эшелонра пулма пултарӗҫ тесеччӗ. Пач та апла мар. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, пулас лаша тихаран паллӑ, ҫын вара ачаран. Шкул вӑл пурнӑҫ никӗсӗ. Вӑл тӗнчен пӗчӗклетнӗ моделӗ, пурнӑҫри танмарлӑх унта питӗ курӑмлӑ. Кӗҫӗннисем тата аслӑраххисем. Лайӑх палӑпа вӗренсе пыни те ҫителӗксӗр. Хӑвна тытма пӗлмелле, кӑтартма май тупмалла. Пурнӑҫра хӑвӑн умма тӗллевсем лартса ӑна пурнӑҫласа пыни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Кирек епле ҫутӑ пуласлӑх пултӑр тесессӗн те ҫыннӑн ҫын пулса юлмалла тенӗ. Тавах сире, Николай, эсир ялан хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫав тери ытарлӑн шӑрҫаласа хӑваратӑр. Ҫакӑ пире питӗ килӗшет. Малалла Наташа Расторгуева ҫырать. Салам пурне те диплом илнӗ чухне хаваслӑ туйӑмсемпе пулнӑ. Пуласлӑх ҫине яланах лайӑххине шанса пӑхнӑ. Плансем уйӑхлӑха кӑна йӗркелетӗп тет, вӗсем яланах улшӑнса тӑраҫҫӗ. Хальхи самантра пурӑнма тӑрӑшатӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Наташа. Наташа акӑ кӑсӑклӑ шухӑш ҫырса хӑварнӑ. Чӑнах та плансем питӗ нумай йӗркелесен хальхи самантра пурӑнма йывӑр. Ҫавӑнпа та уйӑх маларах кӑна акӑ Наташа плансем йӗркелет. Тӗрӗс тӑвать ман шутпа, мӗншӗн тесен веҫ улшӑнма пултарать. Мӗнпур плансем пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Ак Наташӑран илмелле тӗслӗх ман шутпа пурин те. Ма тесессӗн туссем эпир пурте аван чухлатпӑр, ыранхи кун Турӑ аллинче ҫапла вӗт. Кашни самантпа паянхи куна лартнӑ тӗллевсене кун ҫути кӑтартас ӗмӗтпе пурӑнмалла. Анна Трифонова та хӑй шухӑшне шӑрҫаласа хӑварма вӑхӑт тупнӑ. Тавах сире, ырӑ ир, пуласлӑх. Ку питӗ кӑсӑклӑ, кашни ҫынна хумхантаракан ыйту. Ман шутпа ку сӑмах ҫине пур поколени те хӑй евӗрлӗ пӑхать. Шкул вӗренсе пӗтерекенсемшӗн ку вӑрӑм кун-ҫул. Лайӑх та, ҫав тери яваплӑ ӗҫ. Эпӗ те ҫапла яланах ӗмӗтленеттӗм. Ку ҫав вӑхӑтра тӗрӗс те пулӗ. Мӗншӗн тесен шӑпах та шкул саккипе сывпуллашнӑ вӑхӑтра нумай ҫӗнӗ самантсем, ҫӗнӗ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ пурне те. Вӑхӑт нумай вара пуласлӑх ҫинчен ҫын сахалрах шухӑшлама пуҫлать пуль тетӗп. Ҫын ытларах паянхи кунра савӑнӑҫ тупма тӑрӑшать. Шӑпах та ҫакӑн пек пулни те питӗ тӗрӗс тесе шутлатӑп. Пӗтӗмлетсе каласан, вырӑсла сӑмахсемпе пӗтӗмлетес пулсассӑн, счастливое будущее начинается с сегодняшнего дня. Кашни куна савӑнса пӑхар, хаклӑ чӑваш ҫыннисем тенӗ. Тавах, ҫапла пултӑрччӗ сирӗн сӑмахсем кулленех кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче кун ҫути курччӑр. Акӑ Лена Кириллова хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварнӑ тата ырӑ ир пултӑр пурне те тет. Пурнӑҫ вӑл питӗ тӗлӗнмелле япала. Шӑпа тени пирӗн ӗмӗтсемпе тӗллевсене шута илмест. Вӑл яланах хӑй мӗн тӑвас тенине тӑвать, анчах та тӑрӑшса ӗҫлесен мӗн шутланине веҫех пурнӑҫа кӗртме пулать. Пуҫа ҫеҫ усмалла мар, малалла кӑна утмалла. Эпӗ кӑҫал тин ҫеҫ шкул пӗтертӗм, пурнӑҫра вара ҫутӑ малашлӑх пуласса шанатӑп. Ӗненетӗп, тет. Ун валли вара тӑрӑшмалла ҫеҫ. Пуҫа кӑна усмалла мар. Лена, тӗрӗс ҫырнӑ эсир. Пуҫа усмалла мар. Ҫакӑ вӑл чи кирли ман шутпа. Кирек епле йывӑр самантсем сирӗн ума тӗл пулаҫҫӗ пулсассӑн та пуҫа ҫӗклесе, кӗлеткене тӳрӗ тытса, йывӑрлӑхсене хыҫа хӑварса ӗмӗтсем патне ҫирӗппӗн утмалла пултӑр. Оксана Васильевӑн шухӑшне те ытти телекуракансем патне илсе ҫитерес килет. Салам, туссем тенӗ. Салам сире те. Шкул пӗтернӗ вӑхӑт ҫав тери хумхануллӑ та ответлӑ кашнишӗн. Пӗри хӑй ӑҫта вӗренме каясса ҫирӗп пӗлсе тӑрать, тепри вара ҫав тери иккӗленет. Ҫапах та вӑхӑчӗпе нумайӑшӗ хӑвӑртрах шкултан тухса кайма васкатпӑр ҫав. Манӑн тӗрӗссипе тухтӑра вӗренме каяс килетчӗ. Анчах направлени тупма та ҫӑмӑл пулман-тӑр. Унта хамӑн ҫирӗплӗхӗм пулманран, паллах, каяймарӑм. Учитель профессине суйларӑм. Шкул пӗтернӗ чух питӗ хӑранине астӑватӑп. Экзаменра чӑваш уйрӑмне кӗме сочинени ҫырмаллаччӗ. Мӗнле тема лекесси вара никамшӑн та паллӑ мар. Ҫавӑнпа та ку произведение вуланӑччӗ-ха. Ак куна вуламан, ах, вуласа ӗлкӗресчӗ тесе хыпса ҫунни паянхи кун та асӑмрах юлчӗ. Ун чух мана тата хула та хӑрататчӗ. Эх, айван пулнӑ ҫав. Пурнӑҫра плансемсӗр пурӑнмастӑп. Кашни кун пуҫра ҫӗнӗ ӗмӗт-шухӑш, тӗллев. Шутласа хуни пурнӑҫа кӗрсе пырсан пурнӑҫ тулли, чунра канлӗ, ҫемье кӑмӑллӑ, пурте тутӑ, илемлӗ те телейлӗ. Кашни ҫӗнӗ куна парне пек йышӑнса савӑнса, ӗҫлесе те канса пурӑнар туссем. Пурне те тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп тенӗ. Сире те ҫавнах сунатпӑр. Пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн чунтанах тав сӑмахӗ калатпӑр. Юлташсем, пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир сирӗн пата таврӑнатпӑр. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тата кӑштӑрсан сире паянхи кунапа паллаштаратпӑр эпир. Ҫав тери нумай телекуракан паян шухӑшсем пирки, плансем пирки, ӗмӗтсем пирки каларӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир те темӑпа тӗл пултӑр тесе Александр Арсентьевпа Динара Юнисова репертуарӗнчи шухӑшсем юрра эфира васкататпӑр. Сирӗн шухӑшӑрсем яланах ырӑ пӗтӗмлетӳ патне илсе ҫитерччӗр. Ҫурхи ҫанталӑк васкаса вӑранчӗ, ӑшра хӗвеллӗ ҫутӑ ҫуратса. Шыв-шур каллех юртан пӗртан тасалчӗ, чун-чӗрене хаваслӑн хускатса. Кӗпер ҫинче ҫав кун сана тӗл пултӑм, инҫе ҫула эс тухнӑ вӑхӑтра. Эс карӑнса тунсӑхласа эп юлтӑм, эс юлтӑн юратуллӑ юрӑра. Шухӑшсем. Пӗлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, Куҫа хурасчӗ кӑкӑр ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, Итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, Итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑварӑм. Ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа парне валеҫес тетпӗр. Ахальтен мар хамӑн аллӑмра эпӗ ҫав тери кӑмӑллӑ йыхрав хутне тытатӑп. Ҫак йыхрав хучӗпе пирӗн чи хастар тата хӑйне евӗрлӗ шухӑша комментари евӗр ҫырса хӑварнӑ телекураканӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне ҫитсе интернет тетелӗнче вӗсен афишипе паллашса хӑйӗн кӑмӑлне каякан спектакле кайса килме пултарать. Чи кирли пӗччен мар, ҫак йыхрав хучӗ икӗ ҫын валли. Ну, парне кама тивӗҫнине Дима палӑртӗ. Ман шутпа, ҫак парнене тин ҫеҫ, тин ҫеҫ шкула пӗтернӗ Лена Кириллована памалла. Мӗншӗн тесен аква Шупашкара вӗренме килет, тӳрех театра кайса килтӗр. Тавах сире, Елена. Эсир чӑнласах та ир пулсан кӑларӑмпа нумай ҫул хушши тачӑ ҫыхӑнура. Ҫакӑншӑн тата тепӗр хут тав сире. Шупашкара килсессӗн те пирӗн пирки тата тӑван чӗлхе пирки, чӑваш чӗлхи пирки манса каймастӑр пулӗ тетпӗр. Шкул пӗтерекенсем пирки сӑмах пуҫартӑмӑр та, вӗсемшӗн чӑнласах та паянхи кӑна та, хӑна та чӑн-чӑн парне тесе палӑртмалла пулӗ. Ма тесессӗн вӑл вӗсене пуласлӑха ҫирӗппӗн утса кӗме пехил парӗ. Унсӑр пуҫне пӗрремӗш утӑмсем тума хулана килсессӗн, хӑвна хастаррӑн кӑтартас тесессӗн чи пӗрремӗш еплерех пулмалли пирки каласа кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех хӑйӗн пуласлӑхӗпе те пирӗн телекуракансене паллаштарӗ тесе калас килет манӑн. Хаклӑ тусӑмӑрсем, паян ир пулсан кӑларӑм тӗпелне вӗренӳ отличникӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чи лайӑх вӗренекенсен тата ҫак университет хапхине вӗренсе тухакансен 100 выпускникӗ шута кӗнӗ Муркаш пики Виктория Алексеевна Васильева Тихонова пулӗ. Сывлӑх сунатпӑр, Виктория. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Ырӑ ир пултӑр Маш тата Дима, тата пире куракансем. Питӗ хавас сире курма. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа сирӗн пата килсе ҫитрӗм. Паян ирхине ирех тӑнӑ, пиллӗкре сирӗн пата килес тесе. Тахҫанах кун пек пулманччӗ, тӑрманччӗ ирхине ирех. Питӗ хавас эпир те сире курма ирӗк парӑр тӳрех ӑшӑ салам сӑмахӗсене парнелемешкӗн. Паянхи кун сирӗншӗн питӗ кӑмӑллӑ, ӗмӗрлӗх асра юлакан тата хумхануллӑ кунсенчен пӗри пулӗ. Ма тесессӗн, шӑпах та 5 ҫул каялла ҫак тапхӑрта ҫакнашкал кӑмӑл-туйӑм сирӗн чунра хуҫаланнӑ-ха. Эсир шкул саккипе сывпуллашнӑ, паян вара университетпа сывпуллашатӑр. Хӑвӑр кӑмӑл-туйӑм пирки пӗлтерӗр-ха, мӗн туятӑр? Чӑнах та питӗ хумхануллӑ самант, мӗншӗн тесессӗн 5 ҫул питӗ хӑвӑрт иртсе карӗ, пӗр ҫул тенӗ пекех туйӑнать даже. Хулара пурӑнма хула пурнӑҫӗ, университет пурнӑҫӗ, студент пурнӑҫӗ питӗ кӑсӑклӑ та интереслӗ. Кунта чылай мероприяти, наука енчен те, творчество енчен те питӗ нумай тӗрлӗрен мероприятие хутшӑн анчах. Апла пулсассӑн паянхи кун савӑнӑҫлӑ тата тепӗр енчен пӑхсассӑн кулянтаракан кун та ҫапла вӗт. Ҫапла. Ма тесессӗн тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, студент вӑхӑчӗ вӑл чи лайӑххи теҫҫӗ. Паянхи эфирпа шӑпах та шкултан вӗренсе тухакансене тата тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсенчен вӗренсе тухакансене лӑплантарас тесе, ҫутӑ пуласлӑха ҫирӗппӗн утса кӗччӗр тесе пулӑшу парас тесе йӗркелеме шут тытрӑмӑр. Вӑт выпускниксене эсир еплерех сӗнӳ панӑ пулӑттӑрччӗ-ши, Виктория? Шкул выпускникӗсене? Шкул выпускникӗсене те, тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗнчен вӗренсе тухакансене те. Манӑн ҫапла калас килет, ҫамрӑксем ан хӑрӑр, мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ вӑл вӑрӑм, питӗ интереслӗ, яланах конкурссене хутшӑнӑр, яланах вӗренӳре те маттур, хастар пулӑр. Преподавательсем сире яланах пулӑшса пырччӑр. Ҫапла калас килет. Виктория, каласа пар-ха хӑвӑр пирки тӗплӗнрех. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсир? Мӗнле факультет пӗтеретӗр эсир? Мӗнле университетра, шкулта, мӗнле хӑш шкула вӗренсе пӗтернӗ эсир ҫакӑн пирки? Эпӗ ҫуралса ӳснӗ Кашмаш ялӗнче, Муркаш районӗнче, тӑхӑр класс пӗтернӗ Кашмаш шкулӗнче, вуннӑпа вунпӗрмӗш классене эпӗ пӗтернӗ Муркаш шкулӗнче. Кайран вара хулана куҫса килтӗм, Чӑваш патшалӑх университетне химипе фармаци факультетне вӗренме кӗтӗм. Вот шкул вӑхӑтне мӗнле аса илӳсемпе куҫ умне кӑларатӑр? Шкул вӑхӑчӗ вӑл питӗ интереслӗ, питӗ телейлӗ вӑхӑт. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ яланах питӗ хастар пулнӑ, пӗр конкурсран та юлман тесе калама пулать. Конференции, концерты, ташӑ-юрӑ конкурсӗ яланах хутшӑннӑ. Апла пулсассӑн вӗрентекенсем те ҫакӑн пек хастара яланах сӑнаса тӑнӑ пулӗ-ха. Вӗрентекенсем питӗ пулӑшсах тӑратчӗҫ, поддержка питӗ вӑйлӑ паратчӗҫ. Акӑ ман шутпа каҫарӑр Мария сире чарнӑшӑн. Мӗнпе улшӑнса тӑраҫҫӗ акӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн тата университет пӗтернӗ хыҫҫӑн туйӑмсем. Шкул хыҫҫӑн эс ним те пӗлместӗн, малашлӑх мӗнлерех пулать-ши тесе. Мӗншӗн ялта пурӑннӑ, хулана куҫса каймалла, никама та палламастӑн, ним те пӗлместӗн. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ хумхануллӑ, анчах та университет вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эс ӗнтӗ пӗлен ӑҫта ӗҫлемелле каймалла, нет, ӗҫлеме те пуҫланӑ ӗнтӗ пиллӗкмӗш курсра, тӑваттӑмӗш курсрах ҫынсем ӗҫлеме пулаҫҫӗ. Сирӗн ҫакӑн пирки, ӗҫ пирки, малашлӑх пирки мӗнлерех-ха лару-тӑру? Ӑҫта ӗҫлеме каясшӑн тесӗр Виктория ку хыҫҫӑн? Эпӗ фармацевтика факультетне пӗтернӗ майпа хамӑн пурнӑҫа фармаци енӗпех ҫыхӑнтарасшӑн. Аптекӑра ҫынсене кирлӗ эмелпе кирлӗ эмелпе пулӑшасшӑн. Анчах та эмелпе кӑна анчах мар, ӑшӑ сӑмахпа та пулӑшас килетчӗ. Тӗрӗссипе палӑртсассӑн, хаклӑ телекураканӑмӑрсем пирӗн хӑна ҫав тери сӑпайлӑ. Ун пирки хамӑрӑн Димӑпа ытларах каласа парар пулӗ. Вӑл ахальтен мар Муркаш тӑрӑхӗн тата Чӑваш Республикин ҫав тери пултаруллӑ пики. Сӑмахран, Виктория Алексеевна шкула та ылтӑн медальпе, хӗрлӗ аттестатпа вӗренсе пӗтернӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ӑслӑ-тӑнлӑ пике кӑна мар, спорта ҫав тери юратаканскер. Уйрӑмах йӗлтӗр спорчӗпе унӑн питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем. Ҫавӑн пекех ГТОн ылтӑн значокӗ те пур. Чи кирли, паянхи кун савӑнтараканни вӑл, Чӑваш патшалӑх университетне те лайӑх паллӑсемпе, хӗрлӗ дипломпа тата Чӑваш патшалӑх университечӗн Ҫӗр чи лайӑх выпускникӗ шута кӗрсе вӗҫлет. Ну, Виктория, шкулти ҫитӗнӳсене тума кам пулӑшса пыратчӗ-ха? Шкулти ҫитӗнӳсене тума мана яланах килте пулӑшса пынӑ анне Елена Алексеевна Тихонова мана вӑл питӗ лайӑх воспитани панӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл манӑн анне учительница пулса ӗҫлет. Пӗчӗк кӗҫӗн классен учительници. Вӑл мана пӗчӗкренех конкурссене хутшӑнтарнӑ, пӗрле эпир ӳкернӗ, сӑрланӑ, костюмсем пӗрле ҫӗленӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫав конкурссене питӗ юрататӑп, наверное. Ку, паллах та, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн паянхи пурнӑҫра нумай ҫамрӑк сирӗн пек хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫине пӑхса танлашма тӑрӑшать темелле пулӗ. Шкул вӑхӑтӗнчи чи пысӑк ҫитӗнӳ санӑн пурнӑҫра мӗнлерех ҫитӗнӳ-ши вӑл? Кӗҫӗнрех классенче ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш классенче эпӗ пӗрремӗш взрослый разряд по лыжным гонкам илме пултартӑм. Ҫавӑ мана пысӑк ҫитӗнӳ пек туйӑнать. Кайран кӑштах ҫитӗнсессӗн вунпӗрмӗш класра эпӗ Раҫҫей чӑваш пики 2015 конкурсра ҫӗнтерме пултартӑм. Ҫак ҫитӗнӳсем малалла кайма хавхалантарсах пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Хавхалантарса пыраҫҫӗ тата ҫынсемпе паллаштарчӗҫ мана. Машӑпа эпир ҫак конкурсра пӗрле паллашнӑччӗ. Халӗ те пӗрле туслӑ. Эсӗ апла пулсан ҫакӑншӑн Вика пирки ҫакӑн чухлӗ информаци пӗлен эсӗ. Викӑран нумайрах каласа паратӑн Вика пирки. Тӗрӗссипе каласассӑн хӑй пӗр сӑмах та каламан. Республикӑри тӗрлӗ хаҫат-журналта, телевидени, радио хумӗсем ҫинче илтнипе пӗлетӗп темелле пулӗ. Тата чи кирли, эпир паян, Виктория, телекуракансемпе пуласлӑх пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн пуласлӑх? Пуласлӑх маншӑн вӑл ҫӗнӗлӗх. Ман шутпа, ыран мӗнле кун пуласси паянхи кунран килет. Ҫавӑнпа та манӑн куракансене каласа хурас килет, пӗчӗк утӑмсемпеле хусамӑрӑн пысӑк тӗллевӳ патне утма тӑрӑшӑр яланах. Телекуракансемпе эпир паян вӑхӑт машинине каялла ҫавӑртӑмӑр. Ҫак самантра Виктория сире те вӑхӑт машинине каялла ҫавӑрса шкул пӗтернӗ саманта илсе ҫитерес килет. Сирӗн умра пин алӑк, пин ҫул. Мӗншӗн эсир шӑпах та Чӑваш патшалӑх университетне тата маларах асӑннӑ факультета суйларӑр? Мана пӗчӗкренех шкулта, шкулта вӗреннӗ чухне килӗшетчӗ химипе биологи предмечӗсем. Эпӗ вӗсемпеле конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑннӑ, пысӑк паллӑсем яланах илнӗ. Тӑххӑрмӗш класра химипеле эпӗ ОГЭ тепӗр ханте 100 балл илме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та мана яланах медицинӑпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхӑнтарас килетчӗ. Эпӗ медицина факультетне те парса пӑхрӑм документсене, тата химипе фармаци факультетне те. Юлашки кун унта та кунта та эпӗ вӗренме кӗнӗ. Юлашки кунхине эпӗ химипе фармаци факультетне кайса партӑм документсене. Маша, эс мӗнле те пулин формула астӑватна? Шкул курсӗнчен мӗнле формула астӑватна? Мӗншӗн ма телекуракансен умӗнче намӑса ярать? H2O кӑна пӗлетӗн пуль ӗнтӗ. Эп астӑватӑп ҫав Менделеевӑн таблицине. Кабинет, биологипе хими кабинечӗ, ҫавӑнта пысӑк таблица ҫакӑнса тӑрать. Урӑх нимех те астумастӑп, H2O астӑватӑп. Апла пулсан водород валентностьне кала-ха. Виктория ҫак ыйтусем ҫине пӗтӗмпех хуравлама пултарӗ тетӗп. Но ҫак самантра сенкер экран умӗнче ЕГЭне хатӗрленекен шкул ачисем, ҫавӑн пекех хӑйсен пулас ӗҫне шыракан студентсем лараҫҫӗ пулӗ. Вот хӑраҫҫӗ пулсассӑн, пӑшӑрханаҫҫӗ пулсассӑн, мӗнле сӗнӳ вӗсене панӑ пулӑттӑн эсӗ? Сире мӗнле ӗҫ килӗшет, никама та ан итлӗр, ни анне, ни атте калани пек кайса ан вӗренме ан кӗрӗр ҫавӑнта. Мӗншӗн тесессӗн кайран ӳкӗнмелле ан пулса тухтӑр. Ҫак пуласлӑх, пулас ӗҫ, сирӗн пулас професси пурнӑҫра пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпех пулать мӗншӗн тесессӗн. Чун мӗн ыйтать, Чун мӗн ыйтать ҫавӑнта, да. Ман акӑ Викран мӗн пӗлес килет. Ӗҫ, ӗҫ хавӑ, професси, профессиех хавӑ. Эсир каварунчен эсир спортпа туслӑ. Тата тӗрлӗ хитрелӗх конкурсӗнче эсир хутшӑнатӑр-ха. Малалла ӗҫ ӗҫ пуҫсӑр тата ҫак спорт енӗпе, ҫак хитрелӗх енӗпе калӑпӑр, е ҫемье енӗпе малалла аталанасшӑн ӗҫ вӗт-ха вӑл... Тармасть! Тармасть, чӑнах та. Ҫакӑн пирки каласа пар-ха тархасшӑн. Эп шутлатӑп, пултаруллӑ ҫын, талантлӑ ҫын вӑл пур ҫӗрте те, пур енӗпе те пултаруллӑ, талантлӑ. Ҫавӑнпа та эсир каланӑ пек, Дима, ҫемье те, спорт та, пултарулӑх та, ӗҫ те пӗр ҫын веҫех тума пултарать. Пӗтӗмпех шайлашуллӑ пулмалла апла. Шайлашуллӑ пулмалла. Анчах та питӗ йывӑр вӑл ҫакӑ пӗтӗм енчен талантлӑ пулма. Но ӑнӑҫу сунатпӑр сире апла пулсан эпир, Виктория. Паян Викторийӑран пӗтӗмпех тӗпчесе ыйтса пӗлетпӗр. Мӗн пачӗ сана Чӑваш патшалӑх университечӗ? Чӑваш патшалӑх университечӗ мана ҫӗнӗ туссем парнелерӗ. Кунта пӗлӳ эпӗ илтӗм. Конкурссене те нумай хутшӑннӑ, тӗрлӗ форумсене кайса килнӗ. Стипенди мана панӑ вӑл. Ку та, паллах, ҫав тери лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун эпир пӗлетпӗр, тӳлевлӗ майпа вӗренекенсем те чылай. Тӳлевлӗ майпа вӗренекенсем вӗсем стипенди те илеймеҫҫӗ. Конкурссем ҫинче чарӑнса тӑрар. Мӗнле вӗренӳ отличникӗ пӗтӗмпех ӗлкӗрме пултарать? Чӑннипе каласассӑн конкурссем вӗсем пире ҫӗнӗ сывлӑш тенӗ пек паратчӗҫ ӗнтӗ. Форумсенче пурнӑҫ питӗ интереслӗ. Ман чарӑнса тӑрас килет форум «Молгород» пирки. Питӗ интереслӗ. Эпир унта 5 кун хушши палаткӑсенче пурӑннӑ. Ҫак форумра эпир тӗрлӗрен мастер-классем, каҫхине дискотека, мӗн ҫинче Ҫамрӑксем валли мӗн пур условисене туса хунӑ ҫак форумра. Ҫапла. Апат-ҫимӗҫне те тата унта ҫут ҫанталӑкра пӗҫереҫҫӗ, ҫапла вӗт? Эп Молгородра пулнӑ чухне ҫанталӑк питӗ сивӗччӗ. Ҫумӑр витререн тӑкнӑ пек ҫӑватчӗ. Мана Маша. Атӑл тепӗр енне хӗллехи курткӑсем, атӑсем пырса панӑччӗ. Ҫакӑн пек ҫанталӑк пулсассӑн та аса илӳсем питӗ савӑнтараҫҫӗ. Питӗ хӗрӳллӗ аса илӳсем. Тата мӗнле конкурссене студент пурнӑҫӗнче хутшӑннисене аса илме пултаратӑр? Пӗрремӗш курссене курсри студентсен валли яланах конкурс иртет «Стань звездой» ятлӑ. Унта хӑвӑн ведущий енчен-и е юрӑ-ташӑ енчен-и кӑтартса пама пултарать. Унта та хутшӑннӑ. Унта та хутшӑннӑ. Тата эпӗ каласа хӑварас килет, 4 ҫул хушши Лица ЧГУ ушкӑнра эпӗ тӑратӑп. Ҫакӑ мана питӗ интереслӗ тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ конкурссенче, форумсенче университет пичӗ пулса тӑни, фотосессисенче хутшӑнни, татах та пире... Сумлӑ хӑнасене кӗтсе илнӗ университет хӑнисене. Хавхалантарать. Хавхалантарать. Ну, модель конкурсӗсем пирки те тархасшӑн каласа кӑтартсамӑр. Чӑнах та мана пултарулӑх та илем конкурсӗсем питӗ интереслентеретчӗҫ малтан. Эпӗ модель года ЮТВ хутшӑннӑ. Тата Чӑваш дископати конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Тата 2018 ҫулта Мисс студенчество Чувашии конкурсра пӗрремӗш вице-мисс студенчество пулса тӑнӑ. Унта та, паллах, вӗренӳри, студент пурнӑҫӗнчи хастарлӑха тӗпе хурса тата, паллах, сцена ҫинче мӗнле тытнине пӗрремӗш вырӑна лартса балсем параҫҫӗ ҫапла вӗт? Ҫапла. Вӑл конкурс пырать уйӑх хушши. Уйӑх хушши пире жюрисем пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ енчен тӗпчеҫҫӗ. Спортпа та, пултарулӑх енчен те, интеллектуальнӑй енчен те пире тӗрӗслеҫҫӗ. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, Мария Каҫар, сире паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи вӑйлӑ, чи паттӑр 100 выпускник хушшине кӗрекен выпускник медаль параҫҫӗ. Чыслаҫҫӗ сире. Паян чыслаҫҫӗ вӗт? Паян чыслаҫҫӗ. Вара ҫак мероприятине мӗнлерех хатӗрленмелле-ши? Мӗнле кӗмелле-ши унта? Кӗмелле-ши, мӗнлерех иртсе каяс-ши? Ҫакӑн пирки каласа пар-ха. Чӑннипе каласассӑн эпӗ шутламанччӗ те ҫак активлӑ выпускниксен шутне кӗрессе. Мана культура керменӗн, Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗн культорганизаторӗ Ксения Чайкова мана калать, Вика, унта положени тухрӗ тет мана калать, 100 лучших выпускников ЧГУ тет. Мана калать, Ксюша кӗреймест, наверное, унта теп ӗнтӗ. Манран пултарулӑххисем те пур теп ӗнтӗ. Парса пӑх, хатӗрлет, документсем хатӗрле, грамота дипломсене пуҫтар тет мана калать. Кайран Машӑна та калам та Маша, айта-айта хавхалантарса ячӗ. Вара пуҫтартӑм документсене, кайса партӑм, характеристика унта. Документсене пӗр папкӑна пухса. Конкурс иртетӗн унта. Конкурс иртет. Ахаль кӑна кӗрейместӗн ҫав 100 выпускник хушшине. Кашни факультета темиҫе квота параҫҫӗ. Ҫавӑнтан лекме пултартӑм. Сирӗн факультетран миҫе ҫын парса пӑхнӑ тата мӗн чухлӗ квота пулнӑ? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, 30 ҫын терӗҫ мана деканатран панӑ, 7 ҫын кӗрме пултарнӑ. Мӗн тери пысӑк чыс тата чи савӑнтараканни паянхи кун пирӗн тӗпел хӑни Виктория Алексеевна Васильева-Тихонова ҫак 100 выпускник ятӗнчен, паллах та, ыттисене ӑшӑ сӑмах калать, Чӑваш патшалӑх университетне тав тӑвать. Ку та вӗт-ха питӗ сумлӑ Дима, ҫапла вӗт? Чӑнах та. Ҫак пӗлтерӗшлӗ уявра выпускниксен ятӗнчен сӑмах калама тӳр килни питӗ кӑмӑллӑ та хумхануллӑ та чӑнах. Ну, Виктория, сана эпир ҫутӑ, телейлӗ малашлӑх, пуласлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пӗтӗмпех пурнӑҫлантӑр. Эсӗ ҫав тери хастар, чи кирли алла диплом илнӗ хыҫҫӑн ҫак хастарлӑх туйӑмӗ самантлӑх та ан иксӗлтӗр чунра. Ман шутпа, уҫӑ эфира килнӗ япала юратнӑ Муркаш тӑрӑхне, ытарайми вӗрентекенсем патне, хаклӑ тӑвансем патне ӑшӑ салам вӗҫтермелли те пур пулӗ-ха санӑн. Васильева Тихонова мӗншӗн иккӗллӗ фамили А вот ыйтса пӗл. Васильева Тихонова. Тихонова манӑн вӑл хӗр чухнехи фамили. Эс Апла так юратнӑ упӑшкана та салам каламалла. Ун пирки ма каламастӑн эс, Маша? А эс ма ыйтмастӑн? Тархасшӑн. Манӑн хамӑн юратнӑ района, Муркаш районне, хамӑн юратнӑ аннене, Тихонова Ирина Алексеевнӑна тата мана мӗн пӗчӗкрен ҫитӗнтернӗ, воспитани панӑ преподавательсене, учительсене пурне те ӑшшӑн салам калас килет. Татах та Чӑваш патшалӑх университетӗн преподавателӗсене те пурне те салам калатӑп. Тавтапуҫ сире мана ҫакӑн пек ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Паллах та, Виктория хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе малашне те вӗрентекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларса пырӗ. Хаклӑ тусӑмӑрсем, паян ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче 100 чи лайӑх вӗренсе тухакан выпускник шутне кӗнӗ. Хастар пике, Муркаш чӑваш пики, вӗренӳ отличникӗ Виктория Алексеевна Васильева-Тихонова пулчӗ. Ҫакӑн пек хастарсенчен тӗслӗх илсессӗн пирӗн ҫутӑ та ырӑ малашлӑх ҫамрӑксен аллинчех пулӗ. Ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурне те телейлӗ кун сунатпӑр. Кирек миҫе ҫулта пулсассӑн та сирӗн малашлӑхӑр ҫав тери илемлӗ пултӑр. Ир пулсан кӑларӑма паян эпир ертсе пытӑмӑр Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова шкул пӗтерекенсене тата университет пӗтерекенсене пурне те пысӑк ӑнӑҫусем сунатпӑр. Юлташсем тепре тӗл пуличчен. Яланах пӗрле пулар. Ҫеҫпӗл ушкӑн репертуарӗнче Пӗрле юрӑпа паянхи кӑмӑллӑ кӑларӑма вӗҫлер. Пӗрле Пирӗнпе юрлар паян пӗрле Пирӗнпе ташлар паян пӗрле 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 Савӑнар пӗрле Ман тухас килет Атӑл хӗррине, Ман курас килет хӗвел тухнине, Ыталас килет чунӑм савнине, Чун юратнине, е-е. Яланах вӗлинче сар тинӗҫӗ тӳпере Савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере Юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех Вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех Савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Ман ухас килет ҫӳллӗ ту ҫине, Ман курас килет вӗҫсӗр уйсене, ыталас килет хамӑр тӑвансене, тус-юлташсене, е-е. Яланах вылинче сар тинӗҫӗ тӳпере савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурнинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Тӑвансемпе пӗрле чухне мӗнле аван чун-чӗрене. Ҫунат ҫумне ҫунат хушан, малашлӑха шанса утан. Мӗн чул илем тӑванлӑхра, ҫав хаклӑ мар-и пурнӑҫра? Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫунса тӑрар, упрар тӑванлӑха, упрар! Тулли пултӑр сӗтел ҫӑкӑрпа, тӑварпа, алапа чӗрчунсем ырсунса пӗр-пӗрне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ялан, эпир ӗмӗр пӗрле!